Дзӕуджыхъӕуы Ушаковы номыл уынджы 36 ӕхсӕзуӕладзыгон хӕдзары лифт нӕй. Адӕм хъизӕмар кӕнынц, уӕлдайдӕр ацӕргӕтӕ ӕмӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон. Коляскӕтыл чи цӕуы, ахӕм инвалидтӕ дӕр дзы цӕры, уымӕй дӕр ма уӕллаг уӕладзджыты. Хӕдзары нӕй нӕ пандустӕ, нӕ сӕрмагонд исӕн фӕрӕзтӕ. Адӕмӕй ис ахӕмтӕ дӕр ӕмӕ ӕхсӕзгай мӕйтӕ йӕ хӕдзарӕй чи нӕ рацӕуы. Ӕхсӕз азы цӕрджытӕ домынц лифт саразын алы кусӕндӕттӕй, фӕлӕ сын зӕрдӕ ничима бавӕрдта. Фадат кӕмӕн уыд, уыдон ӕндӕр хӕдзӕрттӕм алыгъдысты. Цӕрджытӕ бахатыдысты Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕм дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ма хӕдзары суанг шахтӕ дӕр ис, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ 30 азы размӕ хӕдзар ӕнӕ лифтӕй радтой. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ацы хъуыддаджы тыххӕй зонынц. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты ӕмӕ энергетиктӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй лифт сӕвӕрыныл хъуамӕ цӕрджытӕ иууылдӕр разы уой, уымӕн та гӕнӕн нӕй. Цӕрджыты иу хай шахтӕйы сӕхицӕн къӕбицтӕ сарӕзтой ӕмӕ сӕ фехалинаг нал сты. Ахӕм уавӕры ма сты ӕстӕм хӕдзары цӕрджытӕ дӕр. Фӕлӕ кӕд сыхӕгтимӕ баныхас кӕнӕн ис, уӕддӕр лифты аргъ у 2 милуан сомы. Адӕм сӕхӕдӕг уыйбӕрц ӕхца нӕ сӕмбырд кӕндзысты. Бындурон цалцӕджы программӕйы та ног лифтытӕ ӕвӕрыны тыххӕй ницы фыст ис. Вот это отписки чиновников. Мӕнӕн ын бӕрнон кусджытӕ цы дзуӕппытӕ ӕвӕрынц, уый уынут. Фӕзӕгъынц, ӕркӕсдзыстӕм уын уӕ хъуыддагмӕ. Фенхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ та ницы. Йе та нӕ рвитынц ӕндӕр рӕттӕм. Уырдӕм ацӕут, иннӕйы бафӕрсут, афтӕ дыууӕрдӕм рахау-бахау кӕнӕм.